Адыгэхэм ижь-ижьыж лъандэрэ зэрахьащ уэрэдхэм зэрыдежьу пшыналъэхэр зэрагъэзащӏэ ӏэмэпсымэ зыбжанэ. Ныбжьышхуэ зиӏэ пасэрей ӏэмэпсымэхэм ящыщщ адыгэхэм ноби зэрахьэ шыкӏэпшынэр. Къалэнышхуэ я пщэ дэлъащ адыгэ джэгуакӏуэхэм, ахэращ тхыбзэ зимыӏа лъэпкъым и тхыдэр зыхъумар, нарт хъыбархэр, пасэрей уэрэдыжьхэр ди деж къэзыхьэсар. Дэтхэнэ ӏуэрыӏуатэ лӏэужьыгъуэри щыжаӏэ хабзэр щичэзум дежт. Ахэр нэхъыбэрэ щызэхэпхынур цӏыхухэр гупу щызэрыгъэхъум и дежт. Ипэ зэманым хабзэу зэрыщытащи, цӏыхухэр хьэщӏэщым щызэхыхьэрт. Адыгэ унагъуэхэм я нэхъыбэхэм яӏащ хьэщӏэщкӏэ зэджэ унэ лей. Хьэщӏэм и нэгу зрагъэужьын папщӏэ хьэщӏэщым кърашэрт ажыгъафэхэр, шыкӏэпшынауэхэр. Сыт хуэдэ хъыбар иӏэу нобэ ди деж къэса шыкӏэпшынэр? Сыт хуэдэ теплъэ иӏа, сыткӏэ зихъуэжа? Шыкӏэпшынэм теухуауэ жыпӏэу щытмэ, шыкӏэпшынэм и къежьапӏэу ялъытэу ӏуэрыӏуатэм сэ зы хъыбар кӏэщӏ цӏыкӏу срихьэлӏауэ щытащ. И къежьапӏэу щалъытэр нарт зэманым щыгъуэ жи, еуэри зы лӏыжь гуэр тӏысщ абинкӏи шыкӏэпшынэр ищӏащ, езым и гум къызэрихьэм хуэдэу. Сыныжьым еплъурэ шыкӏэпшынэр ищӏщ абинкӏи, еуэну еплъщ абинкӏи, и макъыр къикӏтэкъым, жи. И макъыр къимыкӏыу сыт щӏэн, жиӏэри иримыщӏа къигъэнаӏым, макъ иӏэтэкъым. Арати, нарт гуащэм дей макӏуэ. И цӏэри иджыри тэмэму зыхэщӏыкӏа хъуакъым абы. Нарт гуащэм дей макӏуэ. Ри чэнджэщакӏуэ макӏуэ. Мыра шыкӏэпшынэ сщӏа, макъыр къикӏым, сыт, дауэ хъуну пӏэрэт щыжиӏэм щыгъуэ, дегупсысынщ, жиӏэри къыщӏегъэкӏыж. Къыщӏегъэкӏыжу гъуэгу щытетым щыгъуэ иджы ар тхьэпэлъытэ гуэр щыӏэу, абдежым щӏэта сыта зыгуэрым зыхиха, зыхиха хъущ абинкӏи, къыкӏэлъыкӏуэри къеджащ, жи лӏыжьым. Уа, тхьэмадэ, зэ къэувыӏэт, жери. Къэувыӏэри, уи шыкӏэпшынэм макъ къимыкӏыура, жиӏати, къикӏкъым, есщӏэныр сщӏэкъым, жиӏати, нтӏэ сэ зы щэху бжесӏэнщ, жиӏа, а щэхур зыми ящӏэкъым. Уи шыкӏэбашым, шыкӏэбаш хъужыр мис мыращ, шыкӏэбашым мэзышэ тӏэкӏу щыхуи еплъ, жиӏащ. Лӏыжьым здыкӏуэцӏрыкӏым жыг къилъагъущ, мэзышэ къыкӏэрыжуи, къищтэщ абинкӏи, щихуэщ абинкӏи, шыкӏэпшынэр еуа хъуащ, жи. Иджы а хъыбарым гъэщӏэгъуэну хэлъыра? Шыкӏэпшынэ уеуэнуми, шыкӏэпшынэ формэу Европэми сытми куэд илъщ иджы. Псом нэхъапэу ӏэ сэмэгураӏым, ӏэ ижьыращ зэрыщыту и макъамэ узэуэм, фӏыуэ уеуэ, ӏейуэ уеуэрэ, зыгуэр мыхъуа хъуа, псори зэлъытар ӏэ ижьыра, шыкӏэбашыр зэрыӏыгъыра. Иджы гъэщӏэгъуэну ари ауэдэу зы хъыбар кӏэщӏ цӏыкӏу гуэр къэнауэ щыӏэщ, и къежьапӏэм теухуауэ. Мыдкӏэ лъэпкъым зэрыхэтар жыпӏэу щытмэ, тхыдэм ухэплъу щытмэ, тхыдэм шыкӏэпшынэр, шыкӏэпшынэм и закъуэкъым, уэрэдыжьыр, пшынэр, хъуэхъур куу хэтщ адыгэ тхыдэм. Иджы сабийр къыщалъхуам дей Нажджан жаӏэ уэрэд хуаус, макъамэкӏэ къагъэтэдж, пшыналъэкӏэ къагъэтэдж, пшыналъэ зыхех, сабийгъафэ ящӏу щытахэщ. Абы нэмыщӏауэ ин хъуа нэужь, тӏэкӏу къыдэкӏуэтея нэужь, кӏэщӏу жыпӏэм дунейм ехыжыху макъамэмрэ пшыналъэмрэ къыдэгъуэгурыкӏуащ. Абы нэмыщӏауэ дунейм ехыжа нэужьи уэрэд хуаусу щытащ. Адыгэхэм шыкӏэпшынэм и пкъыр нэхъыбэу къызыхахыр чэщей, кхъужьей, ӏэней, кӏей, пхъэгулъейхэрат. Пшынащхьэр псейм къыхащӏыкӏырт, шыкӏэу къагъэсэбэпыр алащэм ейрат. Абы и макъ щабэ лъахъшэр пэшым щӏэс псоми я деж нэст, уэрэдым щыдежьукӏи макъыр щӏимыхъумэу дахэу ӏут. Иджырей шыкӏэпшынэр утыкушхуэхэми къыщыбгъэсэбэп мэхъу. Мыкӏэ тхыдэми ухэплъыжу щытмэ, сыту щытмэ, шыкӏэпшынэ зекӏуэ хъууэ щытми, джэгуакӏуэ къыздащту щытащ зекӏуэм. Джэгуакӏуэм пщӏэшхуэ иӏэу щытащ. Пщышхуэ, пщышхуэ дыдэхэри джэгуакӏуэм, джэгуакӏуэмрэ пщымрэ зэныкъуэкъуныгъэ гуэр я зэхуаку къыдэхьауэ щытмэ, джэгуакӏуэм фӏэлӏыкӏыу къуажэм щыдэкӏыжаи ауэдэ хъыбари щыӏэщ. Абы нэмыщӏауэ уеплъу щытмэ, езы пщы уэркъхэм ухэплъу щытмэ, процент, проценткӏэ жыпӏэу щытмэ, уей процент и нэхъыбэр процент бгъущӏым щӏигъуну къыщӏэкӏынтэм, шыкӏэпшынэ е къамыл зыгуэр емыпщу щыта, уэрэдыжь жызымыӏэу щыта хэт. Уэрэдыжьи жаӏэу щытащ мыкӏэ хьэщӏэщ, хьэщӏэщхэми уэрэд щыжаӏэу, сыту иджыри зы хъыбар цӏыкӏу еуэри Хьэтӏохъущокъуэ, Хьэтӏохъущокъуэхэ я щӏалэ гуэр уэрэд фӏы дыдэу жиӏэу щытащ. Егъэлеяуэ дахэу жиӏэт. Пщы гупыр, пщы уэркъхэр зэхэсу, хьэщӏэщым щӏэсу, ефэ-ешхэ яӏэу Хьэтӏохъущокъуэхэ я нэхъыщӏэр кърагъэблэгъа, уэрэд тӏэкӏу къыджеӏэ, жери. Иджы уэрэд жыӏэнми хабзэ иӏэщ, абыи аращ ар къыщӏезгъэжьар. Мор тӏысщ абинкӏи зы уэрэд жиӏащ, дахэу жиӏа, макъ дахэ иӏэщ, уэрэдитӏ жиӏащ, уэрэдищ жиӏащ, уэрэдиплӏ жиӏа, зыми зэрыжрамыӏэу. Арати, уэрэдыр нигъэсауэ пӏэрэ, нигъэса хъунщ иджы, жиӏэу щӏалэр щыувыӏэжам щыгъуэ, зы Хьэтӏохъущокъуэхэ ящыщу зы нэхъ и благъэу нэхъыжь къэпсалъэри къыжриӏащ. Уэ, щӏалэ, жиӏа, уэрэд дахэу жыбоӏэ, егъэлеяуэ дахэу жыбоӏэ, макъ дахи уиӏэщ, ауэ хабзэ тӏэкӏу зыхэгъэлъ, жиӏащ. Иджы уэрэдыр И пэм щыщӏэдзауэ и кӏэм нэс жыпӏэну емыкӏушхуэу щыта. Едзыгъуищ, едзыгъуитӏ нэхъ нэхъыбэ жыпӏэныр къащтэу щытакъым, ядэу щытакъым. Уэрэдыр зыпадзыжурэ жаӏэн хуейт. Зым едзыгъуэ зытӏу жиӏэм, адрейм едзыгъуэ зытӏу жиӏэм, нокӏуэ жиӏэурэ ежьур екӏуэкӏыху адэкӏэ ирагъэкӏуэкӏыурэ уэрэдыр къекӏуэкӏыу нэху щыху зэхэсу щытахэщ. Шыкӏэпшынауэри мыдкӏэ щысу, шыкӏэпшынэми еуэу, къамылапщэхэри щысу. Иджы шыкӏэпшынэм и нэхъыбэр куэд еуэу щытащ пщы уэркъхэм щыщу, ауэ джэгу хъуауэ щытмэ, мыдкӏэ зы тхьэлъэӏу гуэр ящӏу щытмэ, джэгу хъуауэ щытмэ, сыту щытмэ, шыкӏэпшынауэ кърагъэблагъэу, джэгуакӏуэ кърагъэблагъэу щытащ. Езы пщыр е уэркъыр тӏысу еуэжынтэкъым абдежым. Абы ирилажьэ щыӏэхэт джэгуакӏуэ. Иджы шыкӏэпшынэ, шыкӏэпшынауэр зауэ нэужьым, мыдкӏэ Кавказ зауэ нэужьым тӏэкӏу лъэпкъыр гугъу ехьми сытми, ар зэфӏэкӏщ абинкӏи, ауэдуи джэгуакӏуэнри сытынри хунэсыжакъым лъэпкъыр. Щыӏащ джэгуакӏуэ хъарзынэ куэд абы яужьи къэнэжауэ щытащ, зыгуэрхэри Хэкум икӏащ, зыгуэрхэри мыбдежым тӏэкӏу зыгуэрхэри къинауэ щытащ. Кабардинкэр минрэ щибгъурэ щэщӏрэ щы гъэ, щэщӏрэ тӏу гъэра къыщызэӏуахар. Къыщызэӏуахам щыгъуэ иджы мыдкӏэ тӏэкӏу нэхъ гъунэгъу сыкъэхъунщи, Щауэжь Елмырзэ кърагъэблэгъауэ щытащ Кабардинкэм. Иджы ар абы ипэ епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм икухэм дежым епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм де немыцэмкӏэ зы тӏэкӏу предисловие цӏыкӏу сщӏынщ иджы, пэщӏэдзэ тӏэкӏу сщӏынщи, немыцэм орган ищӏу зы щӏалэ журт гуэр, зы лӏыжь гуэр дэст. Абы иджы и къуэрылъхуи къыдэӏэпыкъуу. Органыр езыр ин, унэ, унэ зытетышху, унэ зытетым щӏэхуэ къудейуэ ауэдиз мэхъу, а инышху, инщ егъэлеяуэ. Арати, щӏалэм органыр ящӏау макъыр зэтеухуэн хуейти, мо щӏалэ цӏыкӏур сытым дежи и лъабжьэ дыдэм нэс ирихухт, макъым едаӏуэт, мор къыдэкӏуеижт, етӏуанэ къатым нэс къыдэкӏуеижти, а макъымкӏэ ауэдурэ зэтраухуэрат. Куэд, абы макъ иӏэ къомыр, сытыр, ауэдизрэ удэжеину, укъежэхыну. Щӏалэри езэша хъунт, тӏэкӏуи хуэмыхуу къыщӏэкӏынт. Ти, хуэмыхугъуэм еуэри, пшынэм, пшынэм ещхьу бзэпс цӏыкӏур ещӏ абинкӏи, бутӏыпщу щытмэ, макъыр къикӏыу шэдыбжь, шэдыбжьым хьэлъэу кӏэщӏелъхьэ абинкӏи, бутӏыпщу щытмэ, макъыр къикӏыу, еуэри ауэдэ зы мыс гуэр ещӏ. Сытми, ар ещӏри, абы еужь мис ар сабийхэм яфӏэгъэщӏэгъуэн хъу сытщ абинкӏи немыцэмкӏэ пшынэр абдежым цӏыкӏуу ящӏауэ жаӏэ, аткӏэ-мыткӏэ къэкӏуэж Тула щыщ купец, купецым зэригъэпэщ абинкӏи Тула япэ дыдэу пшынэр щащӏа епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм и кум де Поволжьемрэ Кавказымрэ пшынэр къэсащ. Мис а пшынэр къэса нэужь, мыткӏэ Хьэгъэудж Мыхьэмэт жыпӏэми пшынауэ егъэлеяуэ пшынауэ куэд диӏащ, пшынауэфӏ, пшынауэ ӏэзэ. Зауэри иухау, мыткӏэ пшынэри къыхыхьау, джэгуакӏуэ, джэгуакӏуэхэми джэгуакӏуэнуи тӏэкӏу цӏыхур хунэмысыжу, сыту абы гугъухьым ипкъ иткӏэ Пшынэм, пшынэм нэхъ зиубгъуа хъуащ. Абы ипкъ иткӏэ жысӏэнкъым, пшынэм нэхъ зиубгъуа хъуащ а лъэхъэнэм къриубыдэу. Шыкӏэпшынэри нэхъ и мыхьэнэри тӏэкӏу зихъуэж, зихъуэж хъуащ. Абы еужь, мис а нетӏэ зэрыжысӏам хуэдэу, щэщӏ гъэхэм дежым Щауэжь Елмырзэ Кабардинкэм ирагъэблагъэ. Икӏи ирагъэблагъэри, шыкӏэпшынэу абы щыгъуэм къинэжауэ щытар пасэрей шыкӏэпшынэм хуэдэт, бзэпситӏ илъу, шыкӏэ телъу. Пасэрей шыкӏэпшынэр къапщтэу щытмэ, закъуэу, уи закъуэу уреуэну ауэдэщ. Шыкӏэпшынитӏ, тӏу, щы, плӏы здэбгъэтӏысхьэу здеуэфынущ, ауэ пӏалъэ кӏыхькӏэ здеуэфынкъым. Щхьа жыпӏэм, шыкӏэм езым и мыхьэнэ иӏэжщ, езым и пӏалъэ иӏэжщ. Псалъэм папщӏэ, жьы тӏэкӏу къыкъуэуэ щытмэ, сыту щытмэ, шыкӏэм тӏэкӏу нэхъ зишэщӏынкӏэрэ хъунщ е нэхъ къэлэлэнкӏэрэ хъунщ. Сытым дежи абы укӏэлъыплъын хуей мэхъу, сытым дежи зытебухуэжын хуей мэхъу щӏэх-щӏэхыурэ. И макъми зехъуэж. Псалъэм папщӏэ, кӏахэмкӏэ зы мыст, зы псалъэжь щыӏэщ. Пасэрейм нэхъ ипэкӏэ уэлбанэ хъуну, мыхъуну къызэращӏэу щыта шыкӏэпшынэ. Псалъэм папщӏэ, жаӏэу щытаращ, шыкӏэр губжьым щыблэр мауэ, жаӏэ. Иджы махуитӏ иӏэжу, махуитӏ-щы иӏэжу уэлбанэ, уэлбанэ хъуну щытмэ, шыкӏэм, шыкӏэпшынэм макъ а псыӏэр зыхещӏэ. Зыхещӏэри, ущеуэм де и бзэр имыутӏыпщу къин мэхъу шыкӏэпшынэр. Шыкӏэпшынэр къин мэхъури, уэлбанэ хъунущ, жаӏэри ауэдэ, ауэдэ фӏэщхъуныгъэ гуэри щыӏащ. Иджы Кабардинкэм ар къыщыхыхьам щыгъуэ здеуэфтэкъым, пшынэ, пшынэр, накъырэр, шыкӏэпшынэр здэтӏысауэ здеуэфтэкъым, хъутэкъым ӏуэхур. Ауэ шыкӏэпшынэр хагъэтӏысхьэну хуейти, Елмырзэ ӏэпщӏэлъапщӏэу щытащ егъэлеяуэ. Игъэзэжщ дахэм хуэдэуи Елмырзэ шыкӏитӏыр шыкӏищ ещӏ, шыкӏищыр струнауэ плӏы трелъхьэж абинкӏи, плӏы щытеплъхьа нэужь, псалъэм папщӏэ, грифыр иӏакъым, грифыр, грифыр трелъхьэ, мыкӏэ хэлъхьэныгъэшхуэ Зэхъуэкӏыныгъэ куэд ирегъэгъуэт, псом япэрауэ, и макъыр нэхъ ин щыхъуауэ, мыр Елмырзэ ищӏа теплъэгъуэщ, мис мыдэ мыстэр. Мыр Ойберман тралъхьауэ, Ойберман езым къызытрищӏыкӏыжауэ щытар Щауэжь Елмырзэ и шыкӏэпшынэхэращ. Мыбы и пэщӏэдзапӏэри мыр япэу зыщӏа, мыуэдэ теплъэ зыщӏар езытари Щауэжь Елмырзэ и фӏыгъэщ жыпӏэ хъунущ. Нобэ, ди нобэ къыздэсам, псалъэм папщӏэ, ди музыкальное училище жыпӏэми, институт жыпӏэми, шыкӏэпшынэмкӏэ къэзыуха щыӏэхэщ. Абы щӏынэсар, абы нэмыщӏауэ ансамбль куэдым шыкӏэпшынэр къыщагъэсэбэп, бжьамийри, бжьамийри блыщӏрэ плӏы гъэм зэ къызэӏуахыну хуежьэщ абинкӏи. Хьэхъупащӏэ Хьэсэн и шыкӏэпшынэхэр зэрагъэпэщауэ щытащ, псалъэм папщӏэ. Зэрагъэпэщри, Шыкӏэпшынэр оркестровэ хъуа щхьа кӏэщӏу моделыр иджыри шыкӏэпшынэр и кӏэм нэсатэкъым. Тӏысу ауэдэу ансамбль занщӏэу шыкӏэпшынэ защӏэу къэбгъэтӏысыну ауэдэ къару иӏэтэкъым шыкӏэпшынэм. Ми бжьамийр къахузэрабгъэпэщыжу ищӏрэ тӏу гъэм Ойберман Владимир Григорьевич жери Одессэ къокӏри Хъурей Феликс де зыхуегъазэри, Хъурей Феликс и лъэщэщ кърет. Абы нэмыщӏау зыхуеину ӏэмэпсымэхэр псори хущӏегъэувэ, пхъэ къыхуещэхури, шыкӏэпшынэр и кӏэм нигъэсыну ауэдэ езы Владимир Григорьевич и пщэ делъхьэжри, музейм щӏэтӏысхьащ абинкӏи, Щауэжь Елмырзэ ейри, Хьэхъупащӏэ Хьэсэни, пасэрей шыкӏэпшынэхэри псоми хоплъэри, къыщӏэкӏыжа нэужь жиӏауэ щытащ, Мыр ипэ згъэкӏуэтэну жысӏа щхьэ, мыбы ещӏэнышхуэ хуейкъым, хьэзыру шыкӏэпшынэ фиӏэщ, фэ къафщти феуэ, жиӏэри, мис мы Щауэжь Елмырзэ и теплъэр къищтэщ абинкӏи, зыри хилъхьакъым жыпӏэну щытмэ пцӏыщ. Уей, лэжьыгъэшхуэ хилъхьам Ойберман Владимир Григорьевич. Шыкӏэпшынэм и макъми зрегъэужь, езы шыкӏэпшынэми тӏэкӏу зыхуей хуегъэзэж абинкӏи, абы и шыкӏэпшынэмкӏэ бжьамийр къызэӏуахауэ щытащ. Шыкӏэпшынэ ещӏ, ӏэпэпшынэр къыдехыж, пшынэ дыкъуакъуэр къыдехыж. Шыкӏэпшынэхэр зэмылӏэужьыгъуэу прима, альт, бас жыӏэу нэхъ цӏыкӏуу, нэхъ ину ауэдэу зэмылӏэужьыгъуэхэр ещӏ абинкӏи, бжьамийри къызэӏуахауэ щытащ. Абы яужь мыткӏэ училищэми еджэн щӏэддзауэ щытащ Юлэ, Уэрдокъуэ Юлэрэ сэрэ. Училищэри къэдухри, мыткӏэ Кабардинкэми дыувыжауэ щытащ. Кабардинкэми лэжьэн Думэныщ Ӏэулэдин щытетым щыгъуэ унафэщӏу абы щыгъуэм дэри дыщылэжьауэ щытащ. Мыкӏэ ди нобэм къапщтэу щытмэ, уэрэджыӏакӏуэ жыпӏэми, уэрэджыӏакӏуэ нобэ утыку итхэм и зы пшыналъэ мыхъуми, шыкӏэпшынэ е ӏэпэпшынэ зыхэмыт щыӏэу къыщӏэкӏын къапщтэу щытмэ. Щауэжь Елмырзэ и илъэсищэ щрикъум щыгъуэ абы щыгъуэ музыкальнэ училищэм сылажьэу еуэри, абы и илъэсищэр ягъэхьэзыру, абы ехьэлӏэу тхылъ къыдэзгъэкӏыну сыхуейуэрэ арати, Анзорей сэ куэдрэ сыкӏуащ. Елмырзэ Щауэжьым и гъусэу, Елмырзэ гъукӏэм дыщӏэту, мэжытым щыкӏуэм, мэжытым япэ дыдэ музыкэ щедаӏуэм, Елмырзэ музыкэр фӏыуэ щилъэгъуар аращ. Елмырзэ и адэ Хьэмид бын пщыкӏуз иӏэу щытащ. Бын пщыкӏузым Елмырзэ нэхъыжьти, Хьэмид хуейт и бын пщыкӏузыр япӏын щхьэкӏэ ӏэхъуэ ищӏынуи, Елмырзэ апхуэдизкӏэ Алыхьым кърита зэчийм къыхэкӏыу, Елмырзэ щӏалэ цӏыкӏум я гъусэу мэжытым жэт пщэдджыжь къэс. Иджы а пщэдджыжь къэс здэкӏуэм турыхь ящӏми, шэджагъуэ нэмэз ящӏми, ефэндыр макъкӏэ къыщеджэр абы едаӏуэрэ, ара музыкэр, музыкэм хуищӏ хуэлэжьэну хьэщыкъ щыхуэхъуауэ къабжэр. Иджы а зэманым апхуэдэу кӏуэурэ Анзор Къасым, Анзор пщым еуэри мо щӏалэ цӏыкӏур Хьэщыкъыу пщэдджыжь къэсыр гуэр щилъэгъуам щыгъуэ, Елмырзэ и нэхъ иныӏуэ хъуа нэужькӏэ, уже зэманыр нэса нэужькӏэ, Ленинград игъакӏуэу иригъэджэн хэтащ. Ауэ ар хузэфӏэкӏакъым. Елмырзэ и фӏыщӏэр иджы а шыкӏэпшынитӏ, кӏапситӏ фӏэкӏ зытемылъыр, кӏапсищ ищӏри, итӏанэ кӏапсиплӏ ищӏри, шыкӏэпшынэр псоми яфӏэтелъыджэу шыкӏэпшынэр ищӏу щытащ. Иджы абы шыкӏэпшынэ ищӏар, итӏанэ иужькӏэ пластинкэу тӏощӏ итхар, Елмырзэ жиӏэу уэрэд итхари шыкӏэпшынэ еуэу зыри сэ згъуэтыжакъым мы тхылъыр щыстхым щыгъуэ. Нобэ ди гуапэ зэрыхъущи, уэрэджыӏакӏуэ къэфакӏуэхэм къагъэсэбэп ӏэмэпсымэхэм ящыщщ бжьамийр. Лъэпкъ ӏэмэпсымэхэр къэгъэщӏэрэщӏэжыным нобэ елэжь Еуаз Зубер и гуапэу къыхегъэщ щӏалэгъуалэ шыкӏэпшынэм зыхуагъэсэну щыӏэхэм я бжыгъэр кӏуэ пэтми нэхъыбэ зэрыхъур. Апхуэдэу щыщыткӏэ, лъэпкъым и къэкӏуэнури дахэщ.